Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali bersama kami di channel sehat.id, solusi sehat tanpa minum obat. Mudah-mudahan kalian yang menonton video ini senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah dan juga dimudahkan seluruh urusan-urusannya dan ditambahkan rezeki-rezekinya. Untuk kesempatan kali ini kami akan memberikan tips bagaimana cara untuk mengatasi batuk kering, batuk berdahak dan juga sekaligus sakit tenggorokan dengan cara mudah, yaitu dengan pijat refleksi. Sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa bagi kalian yang mungkin baru bergabung dengan channel ini untuk subscribe channel ini dan juga nyalakan lonceng notifikasinya agar kalian selalu mendapatkan notifikasi video-video terbaru yang sehat.id upload. Oke, kita langsung saja ke caranya. Bagaimana cara untuk mengatasi batuk berdahak, batuk kering dan juga sakit tenggorokan? Caranya sangat mudah, yaitu hanya dengan pijat refleksi di beberapa titik di bagian tangan, di kanan ataupun di bagian tangan bagian kiri. Di sini ada 3 titik yang perlu kalian pijat agar batuk kering, batuk berdahak dan juga sakit tenggorokan segera hilang. Titik-titik itu adalah di sebelah sini ya, di jari manis. Titik yang pertama ada di jari manis. Untuk titik yang kedua ada di sini, di mulut antara jari telunjuk dan juga jari tengah ya, di sebelah sini. Dan untuk yang cara ketiga, langsung kita berpindah ke bagian lengan di sebelah sini, di sikut di depan ya, bagian depan di sebelah sini ya, bisa kalian lihat di sebelah sini. Dan untuk cara pertama langsung saja kita praktekkan. Dan untuk cara pertama langsung aja kita praktekkan caranya, yaitu dengan pijat di bagian jari manis. Caranya cukup mudah, cukup ditekan-tekan. Caranya cukup mudah, cukup dipijat bagian ujung jari manis di sebelah sini ya. Kalian bisa pijat selama 5 menit di bagian kanan ataupun bagian kiri, itu sama saja. Ditekan saja, dipijit. Kalau kalian tahan dengan sakitnya, kalian bisa ditekan dengan kuat ya, agar hasilnya juga lebih maksimal. Tinggal dipijit seperti ini teman-teman. Dan ini adalah titik saraf untuk mengatasi sakit tenggorokan, batuk berdahak dan juga batuk kering. Dan untuk cara yang selanjutnya, setelah kita selesai memijit ini selama kurang lebih 5 menit, kita langsung berpindah ke bagian sela-sela di jari telunjuk dan juga jari manis ini ya. Kalian bisa lakukan di tangan kanan ataupun di tangan kiri ya, sama saja. Dan kita coba akan praktekkan dari tangan kanan, di sebelah tangan kanan di sini ya. Cukup dipijit sama, yaitu kurang lebih 5 menit saja dipijit kayak gini. Ini juga titik sarafnya untuk menyembuhkan sakit tenggorokan, batuk berdahak dan juga batuk kering ya. Jika teman-teman mengikuti cara ini, mudah-mudahan teman-teman yang mengalami sakit tenggorokan, batuk kering dan juga batuk berdahak akan segera sembuh ya. Dan langsung saja kita ke cara yang selanjutnya ya. Di bagian sikut di bagian depan ini, di sini kita ginikan dulu. Nah, di bagian sini ya tepatnya ya, kita pijit seperti ini. Bisa kalian pijit seperti ini selama kurang lebih 5 menit. Bagian kanan ataupun bagian kiri juga sama, atau untuk lebih maksimalnya kalian bisa pijit dua-duanya, bagian kanan dan juga bagian kiri. Caranya seperti ini, atau diputer-puter atau dipijit seperti ini ya, ditarik ke atas, ditekan
bagi kalian yang kuat dengan sakitnya, bisa kalian tekan dengan kuat ya. Nah, itulah 3 titik yang perlu kalian pijit jika kalian mengalami sakit tenggorokan, batuk berdahak, dan juga batuk kering. Dan cara itu sudah pernah saya praktekkan dan itu hasilnya sangat maksimal. Untuk kalian yang mengalami sakit tenggorokan, batuk kering, dan juga batuk berdahak, dengan cara ini mudah-mudahan sakit kalian bisa segera sembuh. Jika kalian rasa video ini bermanfaat bagi kalian, jangan lupa untuk share video ini, like juga, dan jangan lupa yang pasti subscribe channel sehat.id, dan jangan lupa juga nyalakan lonceng notifikasinya agar kalian selalu mendapatkan notifikasi dari video terbaru di sehat.id. Dan sampai di sini dulu penjelasan kali ini, yaitu cara mengatasi batuk berdahak, batuk kering, dan juga sakit tenggorokan hanya dengan pijat refleksi ya. Caranya cukup mudah. Oke, kami pamit, sampai jumpa di cara-cara selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.